KNA gi President PS Haukip Tanthokre, Chief Minister bu Kangpokpida lakpiu haina harakadori. Chief Minister Yumnam Khemchan bu August 9 da Kangpokpida pangthokpa mahakpu okpagi thorumda saruk yabinanaba haijanaba Kuki CSO sing amasung Kuki Khulai Paiba sing gi Unified Command gi mifamna warep laukre hari. Official oibu wafam chapchana thokpa leitrabasu social media da viral chalkiba wafam amada Manipur da haujik thokliba furup masel gi irang asi loisinba yananaba KNFP UPF ki Home Secretary Jangboy Kipgen amasung KNFP gi President ST Thangboy Kipgen gi lusing makhada Kangpokpi da leiriba civil society organization sing Sadari Hills Chief Association Kotuna singba yauna atai CSO singi lusingba sing kauraga KNFP KRA KNA KLA KRF KRAU KNF N singba Kuki Khulai Paiba lup singi apunba Unified Command gi banner makhada mifam ama pangthokhi haire. Mifam aduda kupna khanaraba matungda Manipur gi Chief Minister Yumnam Khemchan bu August 9 da Kangpokpi da lakpinanaba sepau thabaga loinana Chief Minister bu okpagi thoram ama pangthoktuna haujik leiriba irang asi loisinanaba gi mityeng da changsinba haina lepnakhi hari. Amaromda Kuki Khulai Paiba lup KNA gi marakta thoklakpa ahongba amada party asigi President amasung Supreme Commander PS Haukipu party asidagi tanthokre hari. July 13 da party asigi Defense Secretary TS Tauthang amasung Commander-in-Chief Brave Kuki na khutyek piduna thokiba PS Haukip te ikiba cherol amada July 13 gi ayuk pung 13 makhairom tabada kem Salem da awang bathaki mifam pangthoktuna khanaraba matungda mifam aduda saruk yakiba singna makhoi makhata na PS Haukipu party asigi President amasung Supreme Commander oina masak khanglaroi haina palli. Directive aduda palliba wafamdi party organization gi manungda Presidential System of Governance lairamba adu muthatle nauna semba Kuki National Army Military Council na party asigi administrative amasung operational control punamak pairgani hari. Serol aduna makhata na palibadi madugi directive copy ama Kuki National Organization gi Central Working Committee da yauhanduna thabak laukhatnanaba haijargani. Pau asiga mari lainana official oina natraga PS Haukip ki maikai dige wafam amata phongdorokpa leitribana chapchana pau asi verify tawba ngamdri hari. Khopum manakta nongmai kapnakre. None District ki Khopum Police Station na konba Gaidimjang Part Anida ngarang numidang Khulai Paiba masel gi marakta akan mamong da nongmai kapnakre. Pau gi likhun amana phongdorokpagi matung inna NACNIM amadi Zelangrong United Front ZUF oigani haina chingnaba Naga Khulai Paiba kangbu singni haina chingnaba loop ani gi marakta thokiba khuthoknabagi thodok adu ngarang numidang pung 10 minute 10 rom tarakpadagi hauraduna pung 10 minute nifu fauba chathakibani nakan ani gi marakta khuthoknaba aduna maram oiraga lau sururga halakpa laumi sing amadi passenger gari kaya lambi da panduna lainaki numidang oibana thodok thokpham da security force na singba amata changba ngamnakide aduga loinana asok apan gi pausu laikide hari. Jomi Singh na Imphal da lakpagumna atopa furup singsu Kuki taba mafamda chatpa yahalu. Manipur laingakna lamdam asida ing tapa hanjalhananabagidamagta amadi tongan-tonganba Kuki ki kangbu Imphal da laktuna government ki makok thongba singa wari sanaba laikre anaba asok papuraktuna Rims Hospital da wathok oinaba fauba laikre makha tarakpada haukiba July 13 da Imphal da Jomi Lusingba singna laklamba amadi madugidamakta nungaiba phongdokhibagi pau asi afaba khongthang amani haina lobiyai adumakpu henna masak thokpa khongthang ama oihananaba Imphal dagisu santigi paujel puba khongchatnanaba amadi ichininau oiba furup singbu pukmen paumena tanja laingak na pairiba singna pigadabani haina All India Youth Federation AIYF Manipur State Council na cherol amada phongdorokpaga loinana Jomi Singh na Imphal da lakpagumna atopa furup singsu Kuki taba mafamda chatpa yahangadabani haire.
All India Youth Federation Manipur State Council gi mihut kangbu ama Sursanpur da chatnanabagi thaurang taure masida akai atoi thoktanaba lainga ki maikai digi ngak sel gi thaurang akaknaba matamgi manungda laukat piu matam sangna furubasibu namthaba thausil thaurang kaya laingak pairibasingna chatharakpa namtha ki lalong sing mai paklak tre haibasi jaumi singna Imphal da phongdok lamba warol sing aduna mayek sing na taklakle asigumba tanja asida khudongchaba manghandana miyam marakta nungsi sanana hingminnabagi paujel pihauba amadi Manipur kannanaba khongthang ama laukhat hounanaba AIYF Manipur State Council na miyam amadi laingak pairiba party asibu saukatliba miyam da aroibada appeal taurakle Gujarat ki Bhadodara Bhavnagar da nupi ama yauna miyoi ani COVID positive oiramba thengnare Gujarat ki Bhadodara amasung Bhavnagar district ta miyoi ani COVID-19 positive oiramba thengnare haina official singna ngarang phongdokre Patient ani dugi manungda amana sahi kun suraba nupa amani amasung atopa aduna sahi nifu mari surabi nupi amani haina phongdokladuna official singduna haiki haujek makhoi animakki phibam phana leiri Sar Sayajirao Hospital Bhadodara gi resident medical officer Dr. Hitendra Chauhan na haiki nupa adu July 18 COVID-19 positive oiramba thengnakibani Patient adu hospital asida layengli amadi mahaki phibam phana leiri haina Chauhan na phongdokli miyam na tonga da thajagan ba amasung mi pai ba poktanabasu mahak na appeal tauri Amarom da Bhavnagar Municipal Corporation gi medical officer health RK Sinha na haiki nupi adudi July 19 da palitna da thunglakibani amadi mahak masa nungairaktabadagi ahanbada private hospital amada layengki matungda mahak July 18 da Sri Bajrangadas Bapa Arogya Dham da refer tauraba matung test taubada COVID-19 positive oiramki haina phongdokladuna Sinha na haiki mahak haujik layengli amadi mahaki phibam phana leiri hari